U malom gradu prekrivenom snegom stajao je stari sat na trgu, zimski sat. Nije bio običan sat. Svake novogodišnje večeri u posljednjim minutu pre ponoći oslobađao je čarobnu iskru koja je jednu dečiju želju pretvarala u stvarnost. Ali ove godine ogroman vetrolom pogodio je grad. Sneg je kovitlao vazduhom kao bezbrojni konfeti. Sat se zatresao i potpuno stao. Njegova magija se zaledila, a zlatna iskra želja zarobljena je u kazaljkama. Bez njega sve dečije želje bi nestale do sledeće godine. U jednoj ulici živeli su Lijan, pametna devojčica koja voli da popravlja stvari, i Rami, stidljiv dečak koji postaje hrabar kad treba. Lijan je primetila da je sat stao i rekla: "Ako se ne pokrene pre ponoći, sve želje će nestati." Krenuli su da ga spasu. Lijan je ponela torbu sa alatom, a Rami svoju staru lampu. Hodali su kroz tamne snežne ulice. Što su bili bliže, vazduh je bivao sve hladniji, kao da se i samo vreme ledi. Kod sata pojavio se njegov čuvar, nežno, snežno stvorenje po imenu Floki. Rekao je drhtavim glasom: "Sat se razboleo. Magija je zarobljena unutra. Morate naći svetlost koja je nestala iz sata tokom oluje." Floki ih je poveo u duboku snežnu šumu, zatim u pećinu, koja je svetlila kao severna svetlost. Unutra su bili svetleći kristali leda, uski prolazi i sitna bića koja su blistala u mraku. Na kraju pećine ležao je fragment svetlosti, mali, kao zaleđeno srce. Ali čuvao ga je ledeni vuk, ne zao, već u potrazi za toplinom. Rami mu se polako približio i ponudio Lijanin topli crveni šal. Vuk se smirio i dozvolio im da uzmu fragment. Brzo su se vratili na trg. Sat se približavao ponoći. 10, 9, 8. Lijan je stavila fragment u srce sata. Floki je dunao svoj čarobni sneg, a Rami pridržao kazaljke. 3, 2, 1. Sat je ponovo oživeo. Ogromna iskra svetlosti ispunila je nebo i sve dečije želje postale su stvarnost. Floki je tiho nestao u snegu, ostavljajući trag svetlucanja. Rami se nasmejao i rekao: "Hej, spasili smo novu godinu!" Lijan se nasmejala. I ko zna, možda nas opet čeka nova avantura. Grad je zablistao i počela je nova godina puna nade i magije.